2013o me·mang movie release ong·a inakode na·songba knaenggen. Ua movie-ni bimingan The Conjuring. Ia movie-ko agittalo ong·a chong·motkon kal·aha. Indiba film director-rang ia botola bi·sako design ka·dapesa film-o mesokaha. Ia noksao nibo ian chong·motgipa botola bi·sa, jean mandeko kal·akna man·gipa, aro iara The Conjuring movie-o design ka·dape mesokgipa botola. Ian bi·sarangni ramram kusi ong·na kal·ake rogipa dolan ong·achim. Ripengrang, iano dol ine aganengon, bi·sarangni ramram kal·ake rogipa botola bi·sakon anga miksonge aganenga. Jean bi·sarangni kal·gipa botolakon English-chide doll ine minga mo. Ia dolko name niode bilongen nina nitoa. Indiba ia dolra mai dakgipa manchachim, an·ching ia video-o baditana kakke dong·a ma·sie ra·angna. So let's explore the true story of the Annabelle's doll. Ia ong·a obostako aganba·ani 1970 bilsioni a·bachengbaha, jekon Donna minggipa me·tra bi·sana ma·gipa uni birthday-o ia dolkon gift dake on·ahachim. Donna bi·saonin bilongen kal·anirangko kal·na namnikgipa ong·achim. Uan nike Donna college ga·dabaona kingkingan dolrangko kal·na namnikgipa ong·achim. Ua somaio ua me·tra bi·sa nursing-na poraiengachim. Ripengrang, on·tisa Donnani gimin aganako dondike 1918 bilsio Americani Johnny Crowell lekka serakgipa ia dolni gimin regedi an lekkao janape seako on·tisa niachengna. Ia obostade Donnana skangsani ripengrang. According to the author, ia dolkora noksamo ga·ake dongakosa nikaha ina. Una noksolrangni ong·enggen ine bisongoba sing·aha. Indiba darangba angni ingipa dongjani gimin an·tangni bilsi 14 ong·gipa demechikna kalchina ra·bae on·aha. Antisarangni ja·man me·chik bi·sa dol mingpangnan betbetrongaha. Indiba pagipa bi·sa ong·emingsa betbetenga ine chanchieming name care ka·jaha. Haida an·tangtangnade bi·saming dolde betbetan betbetachimhon mo. Ua dolko jasarangna kal·ani ja·manan me·chik bi·sa sabilonge siangaha. Bi·sa siani ja·manan dolba skatang gimaha. Johnny Crowellni indake lekkao seako nike manderang jagoktokaha. Hai da·ode Donnani gimin niangtainaha. Ia dolko Donna ma·gipa hobby store-niko second hand-kosa demechik Donnana ra·bae on·ahachim ine seako nikna man·a. Da·ode ma·gipani gifts on·akode Donnade kusi ong·en accept-e ka·jokchim aro uko an·tang donggipa apartment-chi jean building-chi ra·ange bini ripeng Angie ming kal·e roaha. Ia Angie-ara bini ripeng ong·a, jean apsan building-o donggipa bini roommate mo. Donna dolko an·tang palang skopangchipak nitoprete asongate doneming ripengtang Angie ming golpoe roaha. Adita golpoani ja·man dolko nion palang jatchiosa nikskaha. Maidake indake janggi grigipa biap jita ine Donna aro Angie on·tisa jajrengani ong·kataha. Donnani a·palchi ong·katange nokona sokbapilode pangnan ia dolara biap jite jite dongsorongachim. Salsao Donna college matchote nokona re·bae dolko room-o nikjana sandion room gipinni chair-o asonge dongakosa nikaha. Uan nike pangnan ia dolra basakoba palangoni sopaona, sopaoni palangona dake jitrongachim. Salsao Donna aro Angie name mancha notice ka·nan dolko sopao asongate do·ga tekchange ong·katangaha. Adita kantarangni ja·mano re·bapile niora beben dol palangosa ong·skaha aro floor-o ong·ronggija nikronggija matburing bigilo "Help us, help us" ine see donakoba nikaha ine seaniko iano na·songba nikna gita man·enga. Iarangko nike Donna gisiko kenani ong·katbaha. Uni ja·man bia dolko de·tome maia mancha niaha. Unon dolni skoni an·chi jokako nikaha. Una kene Donna dolko rang·san galwataha. Dolko building-ona ra·baonin building-o so·so jengjeng ong·aha. Basakoba bi·sa grapenga gita, basakoba ma·amenga gita noksolrangba knarongachim ina. Salsao Lou minggipa, jean Donnani room opposite-o donggipa, Donnani room-oni bi·sa grapenga gita knana bini room-chi nape niaha. Uno darangba dongjachim dolna agrede. Un somaio Donna maiba nangana a·palchi ong·katangahachim ina. Donnani room-ko naue nie darangba dongjani gimin Lou an·tang room-chi re·angpilaha. Uan nike adita minute-rangni ja·man Donnani room-oni bi·sa grapenga gita Lou knataiaha. Una Lou maia mancha grapenga ine re·bae Donnani room-niko sandiaha. Ja·mano room-sachi re·ange nion Louko rang·san kengnigipa bimang mikkangchake nisoaha aro Louko jakskil ge·gittamchi ka·tongo akbritaha ina. Lou nervous ong·e gitile unconscious ong·aha. Adita kantarangni ja·man Donna nokona sokbahon Louni ka·tongo an·chi gnang floor-o nom·boke dongako nikeaha. Ja·man Louko Donna hospital-chi rimangaha. Un walon Lou jumang namgijako nike waljatchio rang·gitik mikrakaha aro Louni ja·jakrang un walo bodachanga gita dakaha ina. Uni ja·man bini palang ka·machi bi·sa grapenga gita dake bia knaaha. Una ka·sine skoko ka·machi nawate ka·machiko niaton rang·san ua dolko floor-o malbrakengako niktaiaha. Pringseng·ahon Lu walo ong·gipa obostara jumangma, ma agitalma, iarangni gimin gisiko chanchibeaha. Ja·mano Lu an·tang jekon mikrontangchi nikahachim uarangko Dona aro Enjina agane on·tokon bisong sakgniba jagoke kenani ong·kataha. Un somaio indake kenchipchipanian ong·engachim ua building-o. Luni aganako knae Dona salgipino paranormal-ko okamate dolni gimin sandianiko dakaha. Paranormal ine aganengon maiko indake minga ine sing·atgiparang dongnaba donga. Paranormal ian jekon science explain ka·na man·ja, ukon paranormal ine agana. Jekon ia paranormal investigator inengon me·mang me·tiko sandie nike expert ong·gimin group tarigiminrang mo. Dolni gimin sandianiko dakmane paranormal Dona aro Enjina indake aganaha. Ia dolo sigimin me·chik bi·sani janggi napa, jean bilsi 7 ong·on siangahachim, jekon uni bimingko Annabelle Hagen mingachim. Aro bisongni family ia a·on ong·achim. Ia bi·sa na·songming donge kusiko man·enga. Aro ia bi·sa darangkoba saknatna skijagipa ong·a. Ia me·chik bi·sa na·songni ka·sako man·na sikgipa ong·achim, ine paranormal Dona aro Enjina aganaha. Paranormal-ni me·chik bi·sani gimin indake aganako knae Dona aro Enji gisiko duk man·beaha. Uandake dolko uamang an·tangtangmangan donangkuaha. Jekon Lu aganahachim, uarangkode Dona aro Enji bebe ra·jaha. Uandake Lu, Dona aro Enjiko dolko building-o rakkikuani gimin namnikjaha. Walsao Dona an·tangan jumang namgijako nikaha. Jean bini dolan bini sepangona re·bae biko nitatengachim. Indake jumang namgijako nikana bia rang·gitik mikrakaha. Uandake pringseng·ao jekon Lu aganahachim, ua bimangara bini jumang nikgipa bimangming apsan ong·achim. Iarangni gimin ning·tue chanchie Dona Luni agangipa kattarangko bebe ra·na a·bachengbaha. Iarangara ong·bebeengama ine dolni gimin name sandianiko dakna Dona Father Hagenko okamattaiaha. Indiba Father Hagen dolni gimin judge ka·na jechake indake aganaha. Indakgipa a·selrangko judge ka·nade dal·gipa oja aro father-rangkosa nanggen. Indake Hagenni aganana Dona salgipino Father Cook-ko okamatskaha, jean dal·gipa priest ong·achim. Father Cook-ba iani gimin judge ka·jaha. Indiba Father Cook dolni gimin sandianiko dakchina Ed and Lorraine-ko okamatskaha. Iarangni giminde na·songba Conjuring movie-o nikenggenmo. Ja·mano Ed and Lorraine apartment-ona sokbae dolni gimin sandie indake aganaha. Ia dol tol·pinikgipasa aro na·song janggiko ra·na timenggipasa. Ia dol demonic evil dolsa ine Ed and Lorraine aganaha. Una Father Cook dolko secure ong·gipa biapchi ra·ange donchina request ka·aha. Uandake dolko Dona Ed and Lorraine-na on·ataha. Annabelle-ko car back seat-o asongate Ed and Lorraine museum-ona ra·angengachim. Uandake Annabelle-ko ra·angmitingo garini power steering-rang kam ka·jaha, brake-rang fail ong·aha, aro engine-rang name kam ka·jaha ine seako iano nikna man·a. Uandake Annabelle-ko holy water-chi satsrisriatosa tom·tomatna man·a ine seako nikna man·a. Ed and Lorraine-ni nokoba ia dol biap jita ine parakatako knana man·a. Annabelle-ko occult museum-o glass-ni case-o chipe dona skang mantra mingon rang·san ia dol chadenga ineba agana. Salgipino Father saksa Ed and Lorraine-ni nokona re·bae Annabelle-ko de·tome indake inaha, "You are just a doll, you cannot hurt anyone." Indake Father-ni aganana ia dol ka·onanga ine aganakoba knana man·a. Da·onaba ia Annabelle doll-ko Monroe, Connecticut occult museum-o nikna man·kuenga. Ia Annabelle doll-ko glass-ni case-o chipe donan baksana kosako chisolko donakoba nikna man·a aro ka·mao warning on·e donakoba nikna man·enga. Adita bilsirangni ja·man saksa mande occult museum-ona re·ange Annabelle-ni gimin ka·dinge wakrike roengachim ina aro nokchina re·baoba ramaon bike saljoljole Annabelle-ni giminan ka·dinge agane salengachim. Ja·mande ua mande bike-ko control man·jae ramaon accident ong·e siaha ina. Ia a·selkora ua me·asaming gadogipa me·chikan hospital-o aganaha ina. Ripengrang, knowledge gnanggipa video-rangko nina skuenga ong·ode, description-o link-ko anga on·atenga. Aro video-ko nion nimangmangesa re·angpanabe, like, subscribe ka·e donangpabo. Sakanti nisoenggiparangkon mitela.